Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗнче ҫак кунсенче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Пулас кадетсен ашшӗ-амӑшӗ вӗренӳ ҫурчӗн аудиторийӗсемпе, спорт залӗсемпе, кино тата фотоӳнер студийӗсемпе, информаци центрӗпе, ҫывӑрмалли корпуспа паллашрӗ. Тӗл пулӑва ҫарпа тинӗс флотӗнче хӗсметре тӑракан офицерсем те хутшӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме, хаяр тӑшманран хӳтӗлеме, Раҫҫей историпе тарӑн паллашма вӗрентеҫҫӗ кадет корпусӗнче. Ҫамрӑксен йышӗнче хӑйсен пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарас шухӑшлисем чылай. Кадет корпусӗнче шӑпах та ҫакӑн пек ҫирӗп кӑмӑллисем уҫӑ алӑксен кунне пухӑннӑ та. Дарья Васильева кунта тӑваттӑмӗш ҫул вӗренет, каччӑсемпе танах ӗлкӗрсе пырать. Мӗн пӗчӗкренех эп кадетский корпусра вӗренесшӗнччӗ. Кадетский корпуса эп килтӗм саккӑрмӗш класра, мана кунта питӗ килӗшет. Тата кадетский корпусра эпир ҫӗршыва хӳтӗленме вӗренетпӗр. Ҫарпа тинӗс флочӗ пирки кӑҫалтан вӗрентме пуҫлани ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшне те ҫунат хушать. Чӑваш Республикинчи кадетсен ҫарпа тинӗс флотӗнчен куҫарнӑ виҫӗ карап пулӗ. Ун пекки урӑх пӗр регионӑн та ҫук, теҫҫӗ ҫар ветеранӗсем. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Ҫурҫӗр флотран 24-мӗш дивизин «Гепард» карап Чӑваш Ене куҫмалла. Мӗншӗн кадет, кадет шкулне эпир суйлама шутларӑмӑр? Мӗншӗн тесен манӑн хамӑн ачасене тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме, упрама вӗрентес килет. Манӑн хӗрачана хамӑнне именно военно-морской флота, морской флота парас килет. Акробатика пӑхрӑмӑр эпир, мана тоже килӗшрӗ. Тумтирсем питӗ килӗшрӗҫ, парадная форма. Тата эп шутлатӑп, хамӑр ачасене ҫак кадет корпусне вӗренме парсассӑн пирӗн ачасем питӗ сывлӑхлӑ пулаҫҫӗ, хӑйсене хӳтӗлеме пӗлеҫҫӗ тата вӗсен дисциплина. Ҫӗнӗ йышши информаци технологийӗсемпе усӑ курса хатӗрленӗ пӳлӗмсем, пемелли тир, ӳкермелли класс, спорт залӗ. Ҫамрӑксене аталанма пур енлӗн майсем туса панӑ. Тӗл пулӑва килнисем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа, кадет пулас ӗмӗтпе килӗсене саланчӗҫ. Наше верное крепкое братство. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Юрий Марков.